Kan dam ruang i, kan cah ruang i, ihnak i tho thei kan si lo i, Pathian zaangfahnak sawn ruangah a si. Kan neih ruang le kan ti thei ruangah sumpai umnak le sumpai hawl thei kan si lo i, harsatnak phunphun sung ihsin Bawipa i lamhruainak ruangah ramdang khal thlengin le Kawlram sung khalah mai lote, mai thlawhmi lote khal hnaṭuan thei kan si i, kan neih kan siah ruang le bet ruang kan neih ruangah thi thei lo si loin, thihnak thlanka a ka angmi khal in kharsak hrih, in hupsak i, Pathian i zaangfahnak ruangah a si ti kha hmaisa bik run sim duh i, tuizan ah Pathian thu kan rel tlang dingmi cu Dungthluntu a tumpi 20, 19 le 20nak le a fate 35nak kha thu pathum in kan run khaikhawm i kan run ruat rel khawm dingah ka duh. Mi hrekkhat cu leilung tlun thu ah zuam aw cemco in tusan ah a phunphun in huat awk tiang hmanh in an um rero lai ah, kan umnak cio in Pathian kan theih le Pathian kan hmuh felfai ding hi thupi zet in ka ruat. Ziangahtile tunlai ahcun online ah a Bible thu khal an el aw i ram thu khal tampi kan thei i pakhat in a neh khal a si le a neh i a sungmi pakhat in a zum ti khal um cuang lo. Sim duh sawnmi cu online thu elnawknak le online thil kan hmuhmi khal hi zumtu kan nunnak mai lamṭang, khai lamṭang tiin in pialtertu men sawn a si ruangah Pathian thudik thuhmaan ah hin kan dinsuah theinak dingah hi Bible hi tuzan ah kan ruat tlang ding i, Paul cu hlanlai ah Saul tiah khal an ko i, Paul tiah khal an ko i, a ziangziang va si khal le cuih Paul in hna a ṭuannak ah hlawhtling zet i hna a ṭuan i, Bawipa i sunlawihnak a langnak dingah ziangmaw zet kan sim hnuah tuizan ah pathum in kan run ruat tlang ding i, cuih kan run ruat tlang dingmi cu a pakhatnak ah Dungthluntu 20, 19nak ah Paul hin ziang a ti ti le, kei cu Pathian hna ka ṭuannak ah tangdornak hi ka hmang a si, a ti. Cucu Bible ah kan thei ringring a bang nain Paul i a hlawhtlinnak dingah tangdornak hi ralnam ṭha zet vekin a hmanmi kha kan hmu. Nang maw kei maw tiah zuam awknak ciamco, nang maw na si deuh, keimah maw si deuh tiin kan thazaang suah tla hi hnaṭuannak lam i kan suah cu a ṭha nain thu el awknak le huat awknak men i kan thazaang le kei ka si deuh, nang na si nakin, kei nakin tiin kan el awkmi nakin tangdor nun hi Paul in a rak neih zia kha, a rak hlawhtlin zia kan hmu. Mi puitling kan si ruang ka sim ning. Number sungah kan zoh uhsi le, number 12:3 si ta maw? Cunah ziang kan hmu. Pathian hrimhrim in leilung tlunah zoh hnik uh. A tang a dor i duhnung thinlung a neitu cu Moses bangtuk an um lo, a ti. Moses hi Pathian thu a el caan tampi, Pathian thu kha an kal awk caan tampi nain, asinain Moses in Kanaan ram thleng deuh hlah hmansehla, a thlen zik tiang Pathian in a par i rintlak a timi, Pathian i a ti hmat a piuhmi cu tangdor nun le nunnem nun a nei ti si. Kannih kan tangdor dan cu mi in Bible in na khatlam biang lo beng le khatlam tun aw ti si. Kannih cu khatlam in beng le vei khat kan siar, vei hnih kan siar, vei thum kan siar, a thinsau deuh in vei li le vei nga kan siar. A celh nawn lo pawl in a vei nga hnu cun tawk kan ti i kan ṭhuat ciamco sal. Khakha tangdor si loin in timi kha kan khawl, kan khawl, kan khawl i a tom in kan pek salmi si. Asinain Paul cun khati a khawl i pek si loin Paul ziang ruangah a tangdor nun a neihnak thupi zet i Pathian khal a rak ti i, Amah khal in ka hnaṭuannak ka hlawhtlinnak si tiah a rak tinak cu Bible kan zoh si le Paul hi Greek mi pawl i an ṭong khal a hrangah har a ti lo. Hebrew pawl i an ṭongmi khal har a ti lo. Tarsas khua i suak a si tikah Tarsas i thil um khal thei in mi hngal em em a si. Judah mi a si fawn i Judah thiamnak le dan le dun thlun thei eu eu tu pa Paul a si. Cun Syria ram i, Syria ram sung ummi Tarsas khua a si ruangah Syria rampi tlanlen dan khal kha a thei ṭheh. Cun Khristian pawl a hrem cingin amah piangthar lo nain a hrem cingin Bible cu Judah mi a si tikah a thei tuk. Asinain khai a theih tukmi le khai a thiam tukmi le ṭong ah zohman a ṭih lo, thu el awk ah zohman a ṭih lo nain Pathian i hna ka ṭuannak dingah, ka hlawhtlinnak dingah cun himi a si lo tiah Bawi Jesuh nunnak in tangdor nun a neihmi kha mi hmuahhmuah zirh thei in le mi hmuahhmuah hruai thei ning tiangin tangdor nun a neihmi kha a kaan a run suahter i a si ko. Ka hnaṭuannak i ka awngminnak dingah cun tangdor nun hi ka nei a si a ti. Innsang nu le pa khuasaknak khalah nu maw, pa maw, pakhat a hran tikah pakhat hrang ve ti kha innsang a dam dah lo i, an nu hran man ah an pa a daih tikah cun innsang cu a dai. Khrihfabu khal cu bangtuk thotho, a bikin zum lotu lak i Pathian thu kan sim ti khalah hngal le puarthau thusim kha zum lotu hrimhrim tla cu an nei thei lo. Zumtu cia hman in sim awk kha kha hngal le puarthau cu hi pa i thusim, hi nu i tetti khan cu hngalnak le puarthaunak a tel si hi tiah an run thleidan thei kha. Curuangah a pakhatnak ah Khrihfabu damnak dingah, kan innsang damnak dingah, Kawl lak le Pathian thei lomi pawl an nun an thlennak dingah cun Paul i a rak hmanmi cu a thuthup cu tangdornak a si. Cucu amah kaa rori in a run hman. Amah kaa rori in a run phuan sal. Curuangah atunah kan umnak a bang aw cio lo ding. Ramdang i ummi cio khal nan pu le nan pi hmaiah tangdor zet le an thu ngai zet i um nana cu pu le pi mithmai ṭha khal an co si. Nu le pa hmai i tangdormi, fale ciocio hmanh ah tangdormi le nu le pa mithmai zohthiamtu le nunnem le duhnung nun cu nu le pa khal in, "Aw, ka fanu, ka fapa cu," an ti si. Nang le kei misual ral hman in kan te, kan fa, kan minungpi, kan hawipi, nunnem le nunmawi kan hmuh i, kan uar i, kan duh i, kan neih lo sun tiang man leisak kan duh a si le, lei le van a tuahtu Pathian cun a man khung tukmi a thuthang ṭha hlawhtlinnak dingah cun tangdor nun a duh ti kha Paul in a hmuh fiangmi kha a simmi a si. Curuangah tuzan caan ah thuthang ṭha ngaitu, nan tangdor lo ve, nan ruh tuk e, nan puar tuk e, nan hngal tuk e, mi kawk nan hmang ka lo tinak si lo. Sim duh sawnmi cu kan sinak parah cuih tangdor nun te cu kan vun neih sal tikah cun hlawhtlinnak ah minung hmuh thei lo tum tak i hlawhtlinnak petu ah tangdor nun a rak tel a si. Cucu Paul in a hna a run ṭuan, a ṭuan, a ṭuan, a ṭuan tikah dungthluntu 20 a kim tikah cun cuih tangdor nun i a thupit zia, a hlawhtlin zia kha a hmuh fiang tikah amah lawng co loin mipi kha sharing, hlawmnak a run pek a si. Asile tuzan caan ah tangdor nun. Bawi Jesuh in ziangtin a ti? Nannih dinhmun sang i a to duhtu pawl cun a niam ah to hmasa seh a ti. Bawi le upa pawl i tonak na to ahcun nangmah nak i bawi le upa an rat tikah ṭum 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 an lo ti ding, na mualpho ding. Cunakin a tlun to hmasa lo, a tangin to hmasa awla a tangin a tlun ah an lo ret le thil mawi a si, zoh mawi a si tiah Bawi Jesuh in a run tahṭhim vekin Khristian nun khalah kan ṭong dingmi ah le kan thlacam dingmi ah le kan tetti khanmi ah hngalnak le puarthaunak kan tel ahcun mi hrangah thilnu a telmi sang vek a cang a si. Curuangah zumtu ram i kan um le um lo cu kanmah te cio kan thei i, ramdang i kan um le um lo khal, nang na um, kei ka um ti ṭul lo, kan thei aw ṭheh, kan umnak cio ah a Pathian thu khalah, leitlun thu khalah kan thinlung taksa hnangamnak in phurhtu dingah cuih tangdornak nun cu Pathian in pek i, a tangdor i anih cu tangdor i mi thluasuah a si lo ti hi khui hmanah ziangmangtuk thuanthu hmanah kan thei dah lo. Curuangah Paul i nunnak ahcun tangdornak nei vekin kha Khrihfa lam i ṭuanvo neitu pawl in Pathian hnaṭuantu lala khal in Bawipa in a lo cotermi sum le pai thluasuah khal tahṭhimnak ah mi set bik man lei thei lo lai ah motorcycle te na neih tikah khai na motorcycle neihmi kha mi motorcycle man lei thei lo lai ah Pathian in motor te ta lo pek khai na neihmi kha na tetti khan le na lungawi dan kha Bawipa ruangah si tiin tangdor le nunnem in na sim ahcun mi hrangah thazaang a si i kan lei thei ve, kan tuah thei ve, Bawipa ruang si i zo ti awla mi an lungawi hrimhrim lo ding. Curuang tangdor nun a rak thupit zia kha a pakhatnak ah kan hmu. Asile a pahnihnak ah Paul in thupi zet i a run rel lala mi cu Pathian hna ka ṭuan i ka hlawhtlinnak ding le hna ka ṭuan i ke ka karnak ah ka mitthli thawn hna ka ṭuan a si ti. Tuizan ah tangdornak in Paul a nung i a hlawhtling. Cuai a thuthup cu in sim. A pahnihnak ah a thuthup cu a tangdor lawng si loin Bawi Jesuh man kha cross tiangin tangdor in misual pawl kut ah kanmah luatnak ding tangdor nun a neihmi kha Paul in a neih lawng si loin ka mitthli thawn hna ka ṭuan a si a ti. Paul a hnaṭuannak ah mitthli thawn ṭuan. Cui ka ti tikah hlanlai ah thusimtu an rak sim. Falam ah an rak khawm i an rak khawm ciamco lai ah mi aa pakhat Zawn Luai a rak ṭap. A rak ṭap i thusimtu in ziang ruangah na ṭah? Ka thusimmi khuitawk zawn te kha tha na ngai na ṭap a ti. Siapa, na thusimmi tha ka ngah ruang ka ṭapmi si lo. Na thusim lai ah Bawipa dawtnak in nang a lo duhdawt ve tiah kut kan kai ding tiah action in piahter i kut in kaihter i minung panga cio kan kai ding ti kan kaih tikah ka rualpi pawl in ka ke hma in pal ruang a na tuk i ka ṭap a ti. Pathian thu ruang a ṭahmi si lo, a ke hma in pal ruang a ṭapmi si. Mithi ngai ruangah kan ṭap thei, ṭah paoh kha si lo. Ka sim duhmi cu mithi ngai kan ṭah kha si lo, kan hma a nat tuk ruang kan ṭah kha si lo. Kan fanu, kan fapa siang lo cingin dinhmun a ṭhat nawn lo ruangah siang lo cingin kan inn le kan lo suahsan in ramdang a vung feh ah khan nu le pa an lo ṭah si. Mithi ngai an lo ngai si. Curuangah khan kha kha khai ṭah kha ka tinak si sawn lo. Ka sim duhmi cu Pathian thu le hla ruang i ṭah le thlarau tlau kaihnak ding i ṭah le lunglen ruangah, natnak ruangah, damlonak ruang kan ṭahmi khal Bawipa i hnen i a burzia kan thiam ding kha ka sim duhmi si. Thu ka peh ning. Paul in a hnaṭuannak ah mitthli thawn hna ka ṭuan a ti. Pathian i mi hman ṭhaṭha hei ti ko uh. Thlarau lam nu le pa pawl hei ti hrih nik uh. Thlarau lam i nu le pa le Pathian mi hman ṭhaṭha pawl zoh nik uh. Tunah pulpit par an kai ding voikhat thu an sim tikah mi an tlu an ril i an piangthar. Asinain mi an tluk an ril an piantharnak dingah cun ziang ṭul? Kan theih lo lai ah, nang le kei kan ih lai ah, zan ah tho in, maw Bawipa tiah Pathian buan in mitthli thawn thlarau tlau hrangah le an thusim dingmi hrangah mitthli thawn Pathian hnenah dil kuah ko, ṭap kuah ko in, an mitthli tla kuah ko in, an tuahmi cu pulpit par ah thu an sim kha an tawk an thiam ruangah a si lo. An thu a nunnak cu mitthli thawn Bawipa thawn an buan awk ruangah le mitthli thawn hna an ṭuan ruangah a si. Curuangah Paul in Thuthang ṭha a phuan tikah, Bawipa, tuiṭum cu hinah ka feh ding a ti nain mitthli thawn larnak in a rak kotu zo a si. Makedonia ram pawl a si. Makedonia ram pawl i an mitthli tla i kawhnak aw cu theih tikah Paul in, keimah i ka tumtahmi le ka khuakhannak ka feh ding ka timi cu a ti. Feh nawn lo a bang i mitthli lamzin a zawh i a feh tikah mi feh duh lonak, mi malte, mi tenau, Makedonia mi malte au aw, thlarau tlau mitthli pawl lamah Paul cu a tangdornak le a mitthli thawn hna a ṭuan tikah a hlawhtling ti kan hmu a si. Bible in ziang a ti? Mitthli thawn thlaici tuhtu cu ziang a ti? Lungawinak fangtel thawn an tlung sal ding ti sual. Mitthli thawn thlaici tuhtu cu lungawinak fangtel thawn an tlung sal ding. Sim duh sawnmi cu hitin ka sim ning. Vainim ci. Vainim ci te khi, hiti a vainim ci te khi kan lak i Laimi lawnglawng kan si kan thei kha. Cuih vainim ci cu na hei tuh. Cuih na tuhmi vainim ci cu a kheuh caan cun a kheu ko ve. Asinain cumi nakin rang deuh seh tiah na duh a si le ziang na tuah. Na tuh dingmi vainim ci cu, kan tuh dingmi vainim ci cu kan nu kan pa pawl in zan khat tidai thawn an ciah ta. Ticiar sungah an ret tikah vainim ci cu a puam i an tuh tikah ciahmi tuhmi le ciah lomi tuhmi an keuh a bang aw lo, an cut khal a bang aw lo. Ciahmi na nana cu tidai ciar ko i ciahmi cu a keuh khal a rang i a cut khal a rang a si. Cuvekin Bawipa Thuthang ṭha kan phuan dingmi le zumnak in Pathian bia an hrangah ka hlut dingmi le ka pek dingmi timi hi lungawinak thawn Pathian pawlawknak mitthli thawn na ciah a si le thlaici in na mitthli le tidai thawn na ciah a kheuh rang vekin Pathian i hna le Pathian ram hrangah mitthli thawn kan ciahmi cu a keuh tla a rang i a rah tla, a kung tla a ṭhang i a rah tla tuanten a rah a si. Curuangah duhdawtmi fale pawl nan um, nu le pa tla nan um. Hi thu hi kei tla Bawipa in i zirh hnu lawnglawng ah hin ka fiangmi a si. Cui ka fiangmi cu nang tla thei ve awla ka lo duh. Cui kei le nang cu tuah kan si maw nain kum thawng ziang maw zet Bawi Jesuh Khrih i an thah ve ten Paul i a hnaṭuannak a thup ten Paul hi ziang ruangah a fim ruangah maw kan ti. Paul nakin Luke hi doctor sual. Paul a thluntu pa Luke hi sibawi doctor si kho. Asinain doctor pa in thlarau a kai ciamco lo, amah le ti thei zawn ah thluachuah a co nain, Paul cu doctor pipi le degree sang zet a nei lo nain, thiamnak lamah zohman a ṭih ve lo nain, Luke vekin doctor pi a si lo nain, Paul in a rak hlawhtlinnak cu tangdornak le mitthli thawn hna a ṭuan ruangah, na fanu na fapa hrangah na mitthli tla aw, na nu na pa hrangah na mitthli tla aw. Jeremiah ṭah hla 2:19 kha va siar leu la, zan ah tho awla, na ban cu van ah thlir in phar awla, tidai leilung in na bur vekin na mitthli bur aw, a ti. Cuticun Bawipa hlawhtlinnak pek ding a ti. Kan harsa kan ti tiu law, ral in in nene kan ti, kan ram a buai e kan ti, a hmaan. Asinain kan ṭah, kan aihramnak hi mah te ṭah men si loin Bawipa thawn pawlawknak le Pathian hnenah kan mitthli tlaknak, kan ṭahnak khal sim in kan tuah sunte pahnih khat khal tangdornak le mitthli thawn kan tuah suaknak ding kha thupi. Curuangah, pakhat keimah a tuih cung ka neimi a pahnihnak hi thu thawn pehpar sim ka duhmi cu Pathian hna kan ṭuan i crusade khuakip ah kan feh. Pathian thu kan sim, kan sim. A hlan i kan sim kel kan sim. Thudang khal kan sim cuang lo. Asinain maw, cuih Thuthang ṭha kan phuanmi thlaici a keuh dan kan zoh a si ahcun maw, khai an khua an ram hrangah le khai crusade hrang i mitthli tlai rawl ul le mitthli tlai thlacam le mitthli rori Bawipa buanta thawn tuahmi crusade le peknak cu a lak si lo so kha. Cu ka ti ruangah, mitthli thawn ka ti ruangah tuzan ah a ziang khuaruat lapin kan to ding, kan zoh ding, kan zate kan ṭap ding ka tinak si lo. Ṭah men paohpaoh kha ka simmi kha si lo. Curuang Sia Khai Suan mithi in thihsan zo Sia Khai Suan in Pathian thu kan sim rero, kan sim rero lai ah dungdibik a tarnu pakhat a ṭap a ti. Aw, hi tarnu pakhat cu hi Mirang pai thu sim lai ah hin a rak ṭap si ti i, ziangah na ṭah an va suh tikah, A dang ah si lo. Hi thusim pa hi ka zoh, ka zoh i siapa ka ṭahnak i cu, hi thusim pa ka zoh, ka zoh i ka ṭahnak cu a khahmul si, a hmurhmul si, a mit le hlum nawn si, a thusim dan le a cangvaih dan ka zoh i a liam ciami kum 20 lai kim zo kan mecang thawn an bang aw tuk i ka mecang ka ngai ka ṭap a ti. Mi thusimmi le mi ruahmi le cu ka ngai ruang, kha ka ngai ruang ṭah men a si lo. Ka lung a len tuk ruang ka ṭap ti kha si lo. Kan rualpa Sia Thawng Aw in kei cu ka te rak kuai dah a ti. Siapa te kuai cu ziang bang tuk sawn ti. Te kuai timi cu cal a sa a ti. Ka cal a sa i a thlan a pawt a ti. Cuti vek men in mai duhduh kha kan bun men khan Pathian hna kan ṭuan i cuih kawhhran, khai kawhhran, cuzat ka pek, khazat ka hlu, a ṭha lo si lo, a ṭha tuk. Cumi nakin rah zaang seh, keuh zaang seh na duh le na mitthli le na tangdornak thawn hna ṭuan aw. Bawipa in sunlawinak co seh. Cucu kan ṭul. A pathumnak ah siseh, a pathumnak ah cun Paul in, ka ruat, ka ruat, ka ruat i Dungthluntu 20:35 kha va siar le uh. A pathumnak a si tin a ti. Kei hna ka ṭuan i, cuti hna ka ṭuan, ka ṭuan, ka ṭuan, ka ṭuannak ah Pathian hrangah le ka hnaṭuannak ah uimi nei lo riai in, supmi nei lo in ka hmang a si, a ti. Paul, supmi nei lo rian ka hmang a si, ti. Kawl cun hnamyo taw si, a ti. Sianlonak thinlung kha nei lo rian ka tuah, a ti. Kan lungfiangnak dingah Pathian in leilung mi a duhdawt tuk ruangah nang le kei khuate fa khal in duh tuk ruangah siatral lo dingin a neihsun fapa hman ui lawn in pek. Pathian hrimhrim in ui lo nun kha aman a thok i, cui nun cu Paul in a hnaṭuannak ah ui lo riai in sumpai ka nei a si le pek a ṭulmi ka pek. An hrangah khuk bil ṭulmi le ka khuk ka bil. Bawipa Thuthang ṭha ruangah timbaw ka to i, lawng ka to i, ni hnih ni thum ti le rawl lawn rihli parah kan um. Kan khua a sik tuk i, thing he kan khawm i, mei kan dik ding a ti, rul in in cuk. Asinain Bawipa in kilkhawi. Veiziat so rilrawng le tihal in ka tuar ding. Veiziat so Thuthang ṭha ah Paul thawng ka tlak ringring ding nan thei maw? Asinain ziangvek i ka tlak khal le, ziangvek i ka va thlen khal le, Bawipa i Thuthang ṭha le a ram karhzainak ding hrangah si ahcun uimi nei lo riai in sumpai pek ṭul ah ka siang, ka aw ka ka pek ṭul ah ka siang, ka thazaang pek a ṭul ah ka siang, ka ruahnak pek a ṭul ah ka siang, ka fimnak a ṭul ahcun ka ui lo riai ka pek siang a ti. Judah mi ka si nain Jentail mi pawl khal hell an tla ding ti ka theih tikah cun ka miphun khal ka phatsan lo nain Judah mi pawl ah ka um ringring le ka mi pawl hnen i ka um ringring le Jentail mi pawl Pathian thu an theih lo ding ruangah Jentail mi pawl hnen khalah ka miphun i soisel le dodal le hmuhsuam khal poisa loin an hrangah Jentail mi hrangah ka nun ka pek siang a si a ti. Kan rak thei maw ka thei lo. Hlanlai kan nauhak lai ah Hakha Falam ah thiam kan tahmi, thiam tah ti cu nan thei ko cu, nan va tah thiam lo hmanh ah mi tahmi te tal nan hmu ding, nan hmu lo le, YouTube ah nan hawl le pei. Cui thiam tah te kha, thiam tah te kha kan zoh i, ai hi thiam cu man khung lawmmam ti. Hlanlai ah khai thiam an run tahmi Laimi pawl kan hnipuan hi man a nei lo cu. Asinain Laimi pawl in kan hnipuan zahpi lo tein kan rung hman, kan rung hman, kan rung hman i atu Kawlrawn ah tla cu. Atu Rangoon man a Bukile Zelan ah kan um i, Sule kiang kan um i, Kawl pawl, Kohngin pawng a zuarmi tla Lai thuam so kha an hruk. Kawl pawl sawn in kan Lai thuam an hruk. Kan Laimi pawl sawn in kan Lai thuam kan zahpi. a ling le let kan si. Kei ka sim duhmi cu a laithuam thu kha si lo. Cui laithuam tah lai ah Hakha Falam ah a zuartu pakhat pahnih an um i, ka pu, an hmin ka sim lo ding, ka pu, ka pi, hi pat hi khui ah nan lei an ti. Aw, ka ca, ka ca i kan lei ti. An leinak an sim duh lo. Pu timi Lai hnipuan an tahmi pu pat khi a leinak kan sim si le ka tuahmi zat an tuah ding i ka sipuai ka awng min lo ding an ti i, amai hnen i an lak i an zuar sin le cu a siang nain a leinak rori cu a zin an thei pang ti a sim duh lo. Sipuai zi dan a si. Thil pakhat sipuai sang deuhdeuh pawl in thil pakhat an tuah le an hlawhtlinnak bik cu mipi an sim dah lo ding. Mai sungsuak fa siar lo cu an sim dah lo ding. Kha kha sipuai pawl i hnaṭuan a si. Asinain Paul cun Pathian hna a ṭuan tikah amai sungsuak khal si lomi Jentail pawl hnenah thuhmi nei loin Pathian duhdawtnak cu a phar i a on i a pek a si. Kung fu karate pawl nan thei kha. Kung fu karate kukhan pingya a thiammi pawl. An thiam dan zo ning men uh. An let ti pawl pin tuk. An duh le banhla kung an sat pur men. Mithiam pawl cu rak mak ve so kho. An kut tum, mitin an tum tikah an kut tum man ni. Hitian tu min a bolpi um. Nak ah vutnel an thawng ringring. Ka ruat, ka ruat, ka ruat i an let ti pin seh an ti cun a hakmi an thawng ringring, an thawng ringring. Nang le kei cu Pathian in hmang seh, Pathian in thluasuah seh tiin Bawipa hnenah thawng le cin ti hmanh kan nei dah lo. Caan kan neih le kan nei paoh zetin kan it, kan vak. Kanmah cu thlarau thawn kan khat kan hei ti bet lai. A yang yang va si khal le cuih thu cu thukhat a ret hrih. Kung fu karate thiammi pawl in mi an zir, an zir i Falam ah tla si ko. An thiam dan pakhat te ka sim ning. Tu kan vaih hlan le kan tlan hlan ah Laizo khuahlun, Laizo tlangkulh ah crusade kan tuah i, AG khal kan um, Gospel khal um, Revival khal an um, Baptist khal an um, Sia Hre Dun, Kung fu sayapa khal um. Nau le pawl nan i zir uh law an ti. Kan zir, Pathian thu kan zir, kan nuam. Falam tlangval pawl in camping kan ṭheh zan ah Pathian thu cu tawk talai kan ei zo, kan lungawi, kan phur. Pathian thu khal in cawm zo, taksa khal Sia Hre Dun in kung fu malte in piah seh an ti. Arre, camping ṭheh zan i kung fu piahter cu ti kan ruat, nau le pawl ziang ti nan ruat an ti. Siapa, kung fu piah rori cu ṭha pei maw? Capo thung ah nang piah an lo ti, nau le pawl tla tel seh ti le kan i ziang thiam lo. Cucu in piah ko seh ti, ziangmi nan duh kan ti tikah, arti pahnih parah fu a ret ding i sat seh, makphek sum, lungto makphek sum kha kiak ko a sat tiah kan thei, in sah sak seh an ti, pahnih an dil. Asile camping kan tuah i ne ti bik khawm ṭheh ah Pathian thu zir le ziang lo cu hnaihnok hlah seh. Khawm ṭheh ah mipi nan tlung lo ding, a lo sah sak ding kan ti tikah, a hrekkhat cu khawm hnakin khami a sat ding khan phur deuh. Revival phun dang. Cuih tikah cun khawm ṭheh cun a mak ve si. Arti pum hnih an ret i, hiti arti pum hnih an ret i, futluan saupi an ret. Arti kuai loi vun sat ding cu nang le kei san men uh. Kan khuai thei pei maw? Kei tla cu i fial sehla, um hriu ka ti ding i arti sawn ka ei hmasa ding. Cuih tikah arti pum hnih an ret i, a nop, a nop, amah Sia Hre Dun le mi hreute, mi ṭawlte putar si lo kan hnakin, cucu a nop, a nop i a duin a suah i a sah tikah fu cu a kiak i arti ziang man cang lo. Cutik arti cun lau zo zo a mak dan an ti. Atu cu makphek sum sat seh an ti, makphek sum cu a lak i, makphek sum i hitin leilung par ih tin a do ih a sah si le cu lei le a kut karlak a sat si ruangah a dan um ruangah a kiak kan ti ding. Curuangah lei dai loin, zial dai loin mokphek sum cu hitin a kai. Tahṭhimnak ah hi phone mokphek sum sila hitin a kai ih hitin a sah ko. A kut par a kiak ko. Kan mangbang tuk. Ziangtin a khiak thei ti. Hi vek khiah dingah cun kan cin a ṭul ih tha menmen a ngah lo, zuamnak menmen ngah lo. DNA, DNA a hman dan um ih cuih DNA in sim tiah kan suh ih cuih DNA cu in sim aw lo, ei kha bang kha tangka man lo in sim dan si lo in ti. Bet bet ah ka suh hlan ka ngai ti awk in. Cuih tikah mokphek sum sah man ah DNA an hmang ti uh law, karate kung fu thiammi pawl in thiamnak an nei ih mi an zirh, an zirh ih tangka an lak nain ka zirhmi pa hin ni khat ni ah i do leh pang a si le ka zirhmi hmuahhmuah an hman ahcun ka neh lo ding ruangah i do leh pang a si le tiah kung fu le karate pawl in anmah khamawknak pakhat pahnih cu an ret ringring ti si. Himi ka sah le himi ka ti ahcun, ka thawi ahcun, ka beng ahcun, i ṭhuat le a si le ka zirhmi pan i ṭhuat le a si ahcun, i neh ding ruangah tiah a ti ih amah le mah humawknak dingah, amah le mah kakawi awknak dingah pakhat maw, pahnih maw zirh loin an um ṭheu an ti. Asinain kan Pathian cun van le lei man tan ta tahratin kanmah runnak dingah cun sup lo riai a Fapa le, Rom 8:31 ah a Fapa neihsun man in pek a si le ziang hmuahhmuah khal in pek ding a si timi kha kan hngilh lo ding. Cuih nun cu karate le kung fu thiam le sipuai tama le patzuar pawl cun keimah vekin mi an lian pang ning an ti ih an sim siang lo, anmai hrangah an supmi a um nain Paul in Thuthang Ṭha ka phuannak ahcun sup lo riai in hna ka ṭuan a si a ti. Cucu a hlawhtlinnak a si. Kannih cu ziang kan mi duh zawng le kan ngaih zawng si le thlacam kha le sau ruah ron thla kan cam, ban awk, ban thiam nawn in thla kan cam. Kan mi huatmi si le Bawipa ṭha, amen tawk zo kan ti. Ruat. Hi thu ka sim tikah Sia Ṭial Thuan ka mang ṭheu. Sia Ṭial Thuan khual kan tlawng ih khailai ah kawhhran upa a si. Asinain thla a cam ih Pathian hnaṭuan Reverend ngah hnu a thi. Thla a cam tikah rawl ei thlacam kan fial ih thla a cam. Bawipa kan Pathian, tuihsun ih in pekmi rawl ei ding, in ding, bar ding le khai ding le dolh ding, vitamin ṭhaṭha in pekmi hi na kut thiang a lo ap in kan Bawipa Jesuh min in kan i unau za in lungawi aipuang zetin hi ti rawlrawl hi kan ei ding, kan hrangah vitamin a ṭha bik penicillin si ta raw ti thla a cam. Penicillin khi vitamin si lo, putat si a si. Laimi cu kan aa thei tuk. Kan fale tla khi a khur thluahthlomi, a malaria ṭawl cuahcomi sungdokmi tla penicillin pe hme thi ding. Penicillin khi vitamin si lo, putat si a si. Pathian hi a ṭha tuk lawmmam maw? Tunlai tla cun Rangoon ah sungdok luakluak a tam tuk ih cuih lai ah ka theih tawk si lai, Laimi pawl sungdok kan um lem lo. A cian kan khan zet Bawipa ruangah. Kan fale an nat khal le an luakluak khal le bamicon kan pek. Thacem, ai a thacem le a mit hman tar thei lo, a mit ram a pot thei bamicon kan pek ih mangbang dam sawn an um. Kan fale bamicon kan pek, kan pek ve, thi ding riang rih kha mangbang dam sawn an um. Sim duhmi cu Pathian ruangah dam sawn tinak. Kan ruahnak in si kan pek, kan pek, kan pek ve. Laimi Pathian zaangfahnak in Lailam kan um ih kan aa ih maw, asinain Bawipa in kilkhawi. Ei lo dingmi cumi le khami a kaih lo timi kan ei hluahhlo. An kha le voksa le arsa le nga khal a kaih lo ti kan ei thotho. Pathian zaangfahnak in ziang kan cang cuang lo. Cu kan cang lo pam tin a cin pah in sual tuah ding si lo. Ka sim duhmi cu thil kan tuahmi hi vitamin a si maw si lo timi tla hi kan thleidan thiam a ṭul i ka duh zawng ruang, ka paih zawng ruang tiin kan duh zawng cu cawisan kan hmang i kan duh lo zawng cu namthlak kan hmang. Paul in a duh zawng si ah, duh lo zawng si ah, Bawipa ih Thuthang ṭha nan hnenah ka rak keng, ka rak phuang ding a ti tikah ui lo riai in ka hrangah tiin ret lo riai in a ong ṭheh, a phar i a pek vekin peknak ah, thlacamnak ah, Thuthang ṭha phuannak ah tangdor nun nei in Bawipa thawn mitthli thawn uam aw i thlaici tuhtu si in siang zet i hnaṭuantu kan si theinak dingah tuizan ah a tawi thei tawk i kan sim thei awkmi sehla Pathian in kan zaten Thuthang ṭha theitu nan zaten Bawipa in thluasuahnak lo pek cio hram seh.